Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Yesu Giduc, jaaix jiex nyei zingh nyeic, yiem tin-dorngh liouh jiex nyei fuqv, bun taux yie nyei maengc, yie za'gengh mbuoqc horngh, duqv Tin-Hungh nyei fuqv caux Ziouv nyei en. korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei domh hnamv liuz mengh yiem Ziouv Yesu, ninh siev maengc daic liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh maaih zuiz-mienh, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz sienx Yesu, maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, haih fih yaac haih nzaaux ceng zuiz. Ziouv gengh korv-lienh zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei domh hnamv liuz mengh yiem Ziouv Yesu, ninh siev maengc daic liuz aengx nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh maaih zuiz-mienh, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. oix ceix meih, weic meih gengh longc yaac baengh fim haic. Ziouv orn hnyouv, Ziouv ziux gouv, Ziouv bun yie maaih lamh hnamv dorngx. Norm-norm ziangh hoc bun yie taaih meih, zanc-zanc yiem hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Yie longc nzengc qiex baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, weic ninh nyei dongh qaqv ninh zuov zuiz-mienh nzuonx daaih. Yiem mbong dauh mbeix liemh daamh lungh koi nyungc-nyungc, biux mengh Ziouv nyei njang-laangc. Yie longc nzengc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv nyei mengh, weic Ziouv korv-lienh yie, laengz daaih bun yie duqv Ziouv. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc haih benx duqv meih. Ziouv Yesu, meih njoux yie, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Yiem yie nyei maengc, yie fu-sux meih, weic meih gengh longc yaac baengh fim haic. Ziouv orn hnyouv, Ziouv ziux gouv, Ziouv bun yie maaih lamh hnamv dorngx. Norm-norm ziangh hoc bun yie taaih meih, zanc-zanc yiem hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Yie longc nzengc qiex baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, weic ninh nyei dongh qaqv ninh zuov zuiz-mienh nzuonx daaih. Yiem mbong dauh mbeix liemh daamh lungh koi nyungc-nyungc, biux mengh Ziouv nyei njang-laangc. Yie longc nzengc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv nyei mengh, weic Ziouv korv-lienh yie, laengz daaih bun yie duqv Ziouv. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc haih benx duqv meih. Mbuo juangc jienv hoqc taux mv buonv sou oc, Yaagorpc mv buonv sou, mbuo oix longc hietc norm buoqc zaangc. Juangc jienv hoqc taux Yaagorpc mv buonv sou. Yaagorpc naaic zoux Tin-Hungh nyei bou. Ninh gorngv ninh Yaagorpc zoux Ziouv Yesu Giduc nyei bou nor, ninh jiez gorn ninh hnangv nor gorngv oc. Bou naaic mbuo buatc taux maaih eix leiz gorngv bou joux waac naaic, Janx-Gikc waac naaic doulos. Doulos maaih eix leiz gorngv naaic benx duqv bou ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux yiem ninh nyei maengc. Hnangv nor maaih eix leiz gorngv ninh zoux Tin-Hungh nyei bou nor, Tin-Hungh oix ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh oix ninh hnangv fiev, ninh ei jienv wuov zoux. Mv baac gorngv taux Yaagorpc nor, yiem Siang-Ngaengc Waac, yiem Siang-Ngaengc Waac maaih biei dauh mienh nyei mbuox heuc Yaagorpc. Yaagorpc fai mbuo mienh waac James, Janx nyei waac gorngv oc. Da'yietv wuov dauh oc, Yu^ndaatc oc, mbuo buatc taux Yesu nyei sai-gorx nyei die heuc Yaagorpc. Yesu maaih dauh sai-gorx heuc Yu^ndaatc oc. Ninh, mbuo buatc ninh nyei die heuc Yaagorpc. Yiem Lugaa Sou 6 zaang 16 yiemc. Mv dauh Yu^ndaatc naaiv mv zeiz dongh ninh maaic Yesu wuov dauh Yu^ndaatc, mv baac ganh dauh Yu^ndaatc. Weic naaiv oc, ninh mbuo gorngv Yesu sai-gorx heuc Yu^ndaatc nor, zuqc gorngv jienv ninh nyei die heuc haaix nyungc. Ninh nyei die heuc Yaagorpc nor, ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz da'nyeic wuov dauh, mbuo buatc taux da'nyeic dauh Yaagorpc naaiv, ninh maaih dauh dorn heuc An^fe^atc nyei dorn. Ninh gorngv ninh An^fe^atc nyei dorn Yaagorpc nor, ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo buatc taux caux Yo^han mv dauh naaiv mbuo buatc taux maaih An^fe^atc nyei dorn Yaagorpc yiem Matv^tai Sou 10 zaang 3 yiemc. Mv dauh benx Yesu sai-gorx, mbuo buatc taux oc. Mv baac da'faam dauh Yaagorpc naaiv, ninh gorngv Se^mbe^ndi nyei dorn oc, Yaagorpc. Mbuo buatc taux caux Yo^han mv deix i muoz, yiem Matv^tai Sou 4 zaang 20 yiemc. Naaiv yietc zoux Yesu sai-gorx fih hnangv nyei. Mbuo buatc oc, a'jang maaih dauh An^fe^atc nyei dorn Yaagorpc. Yesu sai-gorx naaic maaih camv dauh nyei heuc Yaagorpc oc. Liuz yiem Matv^tai Sou 10 zaang 3 wuov mbuo buatc taux hnangv nor. Mv baac da'feix wuov dauh Yaagorpc oc, mv dauh naaiv Yesu nyei youz. Yiem Matv^tai Sou 13 zaang 55 yiemc oc, ninh maiv zeiz, mbuo buatc taux ninh gorngv, Ninh mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv ninh mv zeiz dongh wuov zoux ndiangx-zaangc nyei dorn fai? Mienh gorngv taux Yaakopv nyei aac, ninh nyei maa maiv zeiz heuc Maa^li^yaa fai? Yaakopv, Yosepv, Simon caux Yu^ndaatc zoux ninh nyei youz maiv zeiz? Ninh mbuo gorngv taux Yesu oc. Mienh gorngv taux Yesu ninh gorngv Yaakopv caux jienv Yosepv caux Simon caux Yu^ndaatc zoux Yesu nyei youz. Mbuo buatc weic naaic mbuo buatc fiev Ging-Sou maaih i dauh oc, maaih dauh Yaakopv zoux Yesu nyei youz, maaih dauh Yu^ndaatc, Yesu nyei youz. Mbuo buatc taux hnangv nor. Fiev naaiv buonv sou oc se Yesu nyei youz Yaakopv wuov dauh. Mbuo buatc Gong-Zoh Sou 12 zaang 17 yiemc, 15 zaang 13 yiemc, Gaa^laa^tie Sou da'1 zaang 19 yiemc, da'2 zaang da'9 yiemc. Mbuo buatc ndaangc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei youz mv sienx taux ninh. Corc mbuo mangc Yo^han Sou da'7 zaang da'5 yiemc, mbuo buatc cing nyei oc. Ninh nyei youz, Yesu nyei youz, Yaakopv naaiv oc, ninh mv sienx Yesu ndaangc Yesu daic liuz nangh daaih. Mv baac ninh buatc Yesu daic liuz nangh daaih, ninh cingx daaih sienx. Mbuo buatc yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'7 yiemc, mbuo buatc ninh gorngv maaih 500 lengh dauh mienh buatc Yesu daic liuz nangh daaih nor. Yaakopv naaic benx yietc dauh dongh deix 500 lengh nyei mienh buatc Yesu daic liuz nangh daaih, ninh cingx daaih sienx. Yaakopv oc, ninh fiev Tin-Hungh, fiev bun Tin-Hungh nyei fingx nyei mienh mv buonv sou naaiv. Yaakopv mv buonv sou naaiv fiev bun dongh wuov sienx Yesu nyei mienh, lengc jeiv dongh wuov 12 fingx I^saa^laa^en Mienh, dongh wuov ninh mbuo zuqc zeix zuqc hoic yiem wuov Ye^lu^saa^lem Zingh. Weic zuqc maaih mienh camv nyei sienx Tin-Hungh yiem naaic Ye^lu^saa^lem Zingh zuqc hoic zuqc zeix liuz, ninh mbuo mingh nzaanx oc, mingh nzaanx gormx lungh ndiev. Mbuo buatc ninh mbuo zuqc hoic zuqc zeix yiem wuov Gong-Zoh Sou da'8 zaang da'1 yiemc wuov. Yaakopv mv daan gorngv fiev bun taux deix 12 fingx oc, mv buonv sou naaiv njaaux taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Ninh fiev daaih kuinx sienx Yesu mienh yiem seix zaangc oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh mbuo oix zuqc ziangh doix-diuc ninh mbuo sienx nyei, ziangh doix-diuc dongh wuov Ging-Sou hnangv nor. Yaakopv mbuo buatc taux ninh zoux yietc dauh bieiv yiem wuov Ye^lu^saa^lem nyei jiu-baang. Ninh zoux yietc dauh Tin-Hungh nyei bouh bieiv yiem wuov jiu-baang, dorh jiu-baang mienh yiem wuov Ye^lu^saa^lem Zingh. Yaakopv mv buonv sou naaiv njaaux ziex nyungc Tin-Hungh nyei mienh, bun sienx Tin-Hungh nyei mienh oc zieqv duqv gorngv oc ninh mbuo horpc zuqc hnangv nor ziangh, horpc zuqc hnangv nor yangh, horpc zuqc hnangv nor zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnangv haaix nor puix sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei, ninh mbuo gorngv taux naaiv ninh hnangv nor, yiem mbuo sienx Yesu nyei jauv, yiem mbuo gorngv nyei jauv, yiem mbuo ziangh nyei sic, mv gunv haaix nyungc baac ninh njaaux taux ziex nyungc nyei. Njaaux taux mbuo gorngv taux gorngv heuc mbuo zuqc gunv mbuo nyei mbietc. Naaic gorngv taux gorngv mbuo gorngv nyei sic, njaaux taux gorngv mbuo zuqc hnangv nor caux gorx-youz, mbuo caux sienx Yesu nyei mienh. Mbuo oix longc hnangv yie gorngv nor, oix longc hietc norm buoqc zaangc oc, hoqc taux mv buonv sou caeqv daaih benx hietc norm hoc-dauh, bun cing oc caux mbiuv gorngv sienx Yesu nyei mienh aqv, mbuo hnangv nor dau taux mv deix sic. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor maaih mv deix mbiuv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv haaix nor ziangh, hnangv nor zoux, zien sienx Yesu mienh. Ninh gorngv leiz aqv, zien sienx Yesu nyei mienh aqv, da'yietv nyungc mbuo hoqc taux naaic, maaih njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc. Naaiv gengh aqc gorqv, Janx nyei waac gorngv benx paradox. Gorngv daaih haaix jangx da'gangx meih nor, zien sienx Yesu mienh naaic mbuo maaih njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc. Kouv naanc naaic hnangv haaix maaih njien-youh orn-lorqc? Mv baac Yaakopv gorngv mbuo maaih. Yaakopv ninh gorngv haiz doz nyei mienh oix zuqc ei jienv zoux. Yaakopv ninh gorngv muangx doz nyei mienh mbuo mv mangc mienh nyei hmien. Mv gunv haaix nyungc mienh bieqc daaih fai mbuo mv mangc mienh nyei hmien. Ninh gorngv sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc gunv jienv mbietc. Ninh gorngv taux sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc maaih yiem gu'nguaaic daaih nyei cong-mengh, mv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei cong-mengh. Ninh gorngv taux gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo mv horpc zuqc guei naaiv baamh gen. Ninh gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc maaih sienx fim nyei zorng-zengx. Zuqc maaih sienx fim zorng-zengx. Mv deix hietc norm hoc-dauh naaiv oc, mbuo caeqv daaih juangc jienv hoqc. Mv baac ih hnoi hoqc zoux da'yietv jiex norm oc, njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc. Mbuo hnangv nor maaih njien-youh yiem kouv naanc, mbuo hnangv nor maaih orn-lorqc yiem kouv naanc, mbuo hnangv nor maaih baengh orn yiem kouv naanc oc. Yaakopv Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux 18 yiemc, mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih liuz, mbuo doqc jienv oc. Mv maaih deix mbuo mangc jienv, yiem naaiv deix mbuo mangc jienv fangx linh oc, fai mbuo muangx jienv doqc duqv mi'aqv. Yaakopv Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux 18 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Yie, Yaakopv, zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux Ziouv Yesu Giduc nyei bou. Yie jangx taux meih mbuo yiem nzaanx nyei 12 fingx, sienx fim caux cong-mengh. Ninh gorngv taux oc, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Oix zuqc longc noic diev taux daauh, weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa yietc nyungc. Se gorngv meih mbuo haaix dauh cong-mengh maiv gaux, oix zuqc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ceix bun aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv jangv haic, oix bun zuangx mienh yaac maiv hemx. Mv baac tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim daux gaux, maiv dungx hungh huotv. Weic zuqc haaix dauh hungh huotv se hnangv nziaaux buonc koiv jiex laangc mietc mingh mietc daaih nor. Wuov dauh maiv zuqc hnamv daaih Ziouv oix bun haaix nyungc ninh, weic zuqc wuov nyungc mienh maaih i diuc hnyouv, zoux haaix nyungc yaac maiv dingc. Ninh gorngv taux jomc, ninh gorngv mienh jomc mienh caux maaih nyei mienh, ninh gorngv taux naaiv, ninh gorngv jomc wuov dauh gorx-youz Tin-Hungh taaih ninh faaux hlaang ziouc oix zuqc a'hneiv. Butv zoih wuov dauh zuqc Tin-Hungh bun ninh zoux faix yaac oix zuqc a'hneiv, weic zuqc butv zoih nyei mienh oix zuqc hnangv miev nyei biangh nor ziec mi'aqv. 11 yiemc gorngv, weic zuqc mba'hnoi cuotv daaih, nyutc doqc pui, nyaux nqaai, biangh ziouc biopv mi'aqv, biouv mi'aqv. Nzueic nyei jaax, nzueic nyei jaax tiux nzengc, tuix nzengc. Butv zoih mienh zoux jienv nyei gong yiem oc, ninh gorngv yaac hnangv naaiv deix biangh nor, manc-manc baac nzengc mi'aqv. Seix hnyouv nyei sic caux nduov nyei mienh, ninh gorngv taux gorngv hnangv nor, ninh gorngv haaix dauh zuqc seix yaac diev duqv taux daauh, wuov dauh maaih orn-lorqc aqv. Weic zuqc diev liuz ziouc duqv Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, se dongh Tin-Hungh laengz bun hnamv ninh wuov deix mienh nyei maengc. Haaix dauh buangh zuqc nduov ninh baamz zuiz nyei sic, se maiv dungx gorngv, Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz, weic zuqc hiuang orqv nyei sic maiv haih nduov maiv zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. Mv baac mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. Hnyouv hanc haaix nyungc ziouc beiv maaih jienv sin yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo dingc ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic mi'aqv. Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, maiv dungx zuqc nduov. Yietc zungv longx nyei dunh yunh nyei zingh nyeic yiem Tin-Hungh tin-dorngh njiec daaih, se Tin-Hungh dongh zeix cuotv lungh nyei nyungc-nyungc njang wuov dauh ceix bun mbuo. Ninh yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh ziux ninh ganh nyei za'eix longc zien leiz nyei doz yungz mbuo daaih weic bun mbuo yiem ninh nyei zeix daaih nyei maanc muotc zoux da'yietv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv oc, mbuo hnangv nor haih maaih njien-youh orn-lorqc baengh orn yiem kouv naanc mbu'ndongx fai kouv naanc gu'nyuoz. Zaangc Diex Ziouv, dongh yie mbuo yiem jienv kouv naanc mbu'ndongx, gengh aqc duqv haic bun yie mbuo maaih njien-youh orn-lorqc, fai gorngv funx benx njien-youh orn-lorqc nyei sic. Mv baac yie mbuo hiuv duqv Ziouv za'gengh hnamv yie mbuo, zoux longx bun yie mbuo nyungc-nyungc sic cuotv daaih, dongh yie mbuo zuqc buangh nyei. Yie mbuo mv zuqc cai gorngv Ziouv gengh longx haic bun yie mbuo, naaic se bun yie mbuo duqv longx weic zuqc Ziouv nyei waac mengh nyei gorngv taux naaic. Mv gunv gorngv yie mbuo mv bieqc hnyouv taux, maaih ziex nyungc se gorngv yie mbuo mv buangh zuqc yiem yie mbuo maengc, yie mbuo zungv mv zieqv duqv Ziouv. Yie mbuo yaac mv mingh lorz Ziouv. Yie mbuo yaac mv bangc kaux Ziouv. Yie mbuo yaac mv hoqc dongh Ziouv oix bun yie mbuo hoqc duqv nyei yiem yie mbuo nyei maengc. Maaih camv nyei yie mbuo buangh liuz yie mbuo sai hoqc duqv. Yiem naaiv orqv nyei baamh gen, Zaangc Diex, zuiz faanh fei lunc nyei lungh ndiev, maaih camv nyei yie mbuo piatv. Ziouv oix yie mbuo ziangh nyei, oix yie mbuo zoux nyei, oix yie mbuo gorngv, oix yie mbuo hiuv nyei. Zaangc Diex, ih hnoi, ih zanc, mv gunv gorngv yiem naaiv fai yiem haaix norm dorngx, maaih mienh gengh buangh jienv. Maaih deix mv lauh oix zuqc buangh. Maaih deix kov buangh baac kouv naanc, ging-borqc nyei jauv, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic. Tov Ziouv bun qaqv ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh nyei. Mv daan haih hingh jiex, mv baac bun ninh mbuo jaa sienx wuonv, jaa mingh nitv fatv Ziouv, jaa bungx hnyouv Ziouv dongh yiem ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Zaangc Diex, tov Ziouv dorh yie douc meih nyei waac, bun dongh Ziouv oix mienh hiuv nyei waac, mv zeiz gorngv dongh mienh oix muangx nyei, mv baac dongh mienh qiemx zuqc haiz Ziouv nyei doz nyei mienh. Tov Ziouv koi nqoi ninh mbuo nyei normh daaih, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, liuz haih dorh ninh mbuo haiz nyei yiem ninh mbuo normh njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv hnyouv, weic kungx Ziouv nyei waac hnangv, yietc liuz maiv goiv yienc, yietc liuz yiem, Zaangc Diex. Weic naaiv Ziouv nyei waac gengh jienv haic. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo nyei m'normh, dorh yie mbuo haiz nyei, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv, bun yie mbuo zanc-zanc dorh daaih corngh, dorh daaih buih, dorh daaih nzamc, dorh daaih zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv mbenc jienv haiz doz nyei mienh, Zaangc Diex, bun ninh mbuo nyei hnyouv hnangv duqv ndau, longx nyei ndau-touv, bun ninh mbuo haih zipv Ziouv nyei waac njiec ninh mbuo ndau, weic zuqc ninh mbuo duqv mbenc ziangx ninh mbuo ndau daaih. Longx nyei ndau duqv nyim yiem jienv, njiec daaih zuangx jienv, gengh haih ziangh duqv biouv cuotv daaih hiaangx, cuotv daaih camv, cuotv daaih ziex baeqv gouv, haih ziangh duqv biouv gitv, Zaangc Diex. Bun Ziouv nyei waac dorh yie mbuo, goux yie mbuo, yungz yie mbuo, yaac zoux dang dorh yie mbuo nyei jauv, Zaangc Diex. Ih gitv lungh ndiev maaih ziex nyungc qiex mbui, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei qiex, zieqv duqv Ziouv nyei qiex, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Maiv zeiz nor, yie mbuo haiz ziex nyungc qiex, bun yie mbuo haih mingh zuqc nduov, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox, Zaangc Diex. Aamen. Janx nyei waac gorngv taux gorngv oc, trials. Mbuo mienh nyei waac gorngv kouv naanc. Kouv naanc oc, zuqc buangh zuqc nyei sic, zuqc seix nyei sic, zuqc hoic nyei sic, zuqc ging-borqc nyei sic. Janx-Gikc waac nor, Janx-Gikc waac naaiv eix leiz gorngv se gorngv sic dongh zoux bun mbuo maiv maaih baengh orn, zoux bun mbuo maiv maaih orn-lorqc, zoux bun mbuo maiv maaih njien-youh, dongh joux waac. Mbuo mienh nyei waac kouv naanc aeqv, Janx nyei waac fiev daaih naaic eix leiz hnangv nor. Zien-zien nor, yie zungv daaih ziex nzunc nyei, mbuo mienh nyei waac naaiv yie zungv longc dorngc ziex nzunc nyei. Kouv naanc, kuonx naanc, ziex nyungc nyei, nzunc baav yie longc mingh longc daaih. Mv baac gorngv taux kouv naanc eix leiz se hnangv naaic. Ging-Sou gorngv camv nyei waac taux oc, dongh mv deix sic. Se gorngv mbuo mv zaah longx Ging-Sou oc, mbuo buatc Ging-Sou nyei waac haaix jangx da'nqaang fai gorngv da'gangx wuov nyungc eix leiz aac. Janx nyei waac heuc paradox. Hnangv ih hnoi nyei hoc-dauh nor, njien-youh, orn-lorqc, baengh orn yiem kouv naanc. Maaih kouv naanc hnangv naaiv maaih njien-youh orn-lorqc, maaih baengh orn oc. Yesu ganh gorngv mbuo buatc oc, se gorngv haaix dauh zoux bieiv, oix zuqc zoux bou. Mbuo buatc nyei saah? Naaiv naaic Janx nyei waac mbuo buatc gorngv paradox nyei, haaix jangx da'gangx nyei oc. Bun taux baamh mienh mv sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo haih buatc naaic da'gangx. Bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo mengh nyei. Yesu gorngv haaix dauh zoux bieiv oix zuqc zoux bou. Haaix dauh oix mingh wuov ndaangc oix zuqc yiem ndaangc, oix zuqc yiem nqa'haav. Zien butv zoih nor mv zeiz mbuo maaih nyei ga'naaiv. Ninh gorngv taux gorngv, oix duqv ziangh maengc oc, oix zuqc siev ganh nyei maengc. Mbuo buatc nyei naaic gorngv taux eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo nyiemc ganh zoux faix oc, nor Tin-Hungh bouh mbuo faaux. Hnangv Yaagorpc Sou da'4 zaang da'10 yiemc nor, mbuo mau nyei ziangh hoc mbuo henv. Dongh mbuo henv ziangh hoc, 2 Ko^lin^to Sou 12 zaang da'9 yiemc taux da'10 yiemc, mbuo bun mienh gauh duqv fuqv. Bun nyei mienh gauh duqv fuqv zipv nyei mienh. Naaiv gengh doix-dekc taux baamh mienh nyei jauv, Gong-Zoh Sou 20 zaang 35 yiemc. Mbuo oix ziangh oix zuqc daic, Lomaa Sou da'8 zaang 13 yiemc. Ging-Sou naaic buangv nzengc dongh mv deix waac. Baamh mienh se gorngv ninh mv hiuv duqv Ging-Sou mienh, ninh mv zaah Ging-Sou nor, ninh mbuo buatc haaix jangx da'gangx. Hnangv nor bun nyei mienh gauh maaih, gauh duqv fuqv dongh zipv nyei mienh oc. Weic zuqc baamh mienh mv hiuv duqv Ziouv nor, mbuo haaix dauh oix duqv? Yie duqv ga'naaiv naaiv gauh longx, mienh bun nyei ga'naaiv gauh longx oc. Mv baac Ziouv gorngv oc, bun nyei mienh gauh duqv fuqv zipv nyei mienh. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix nyei bun haaix nyungc mienh nor, buatc mienh a'hneiv gorx duqv naaic, mbuo gengh a'hneiv gorx. Nyungc zeiv oc, mbuo maaih fu'jueiv nyei, mbuo bun haaix nyungc mbuo nyei fu'jueiv oc, buatc ninh mbuo duqv daaih ninh mbuo a'hneiv gorx njiec njiec nyei. Mbuo yaac a'hneiv gorx weic zuqc ninh mbuo a'hneiv. Liuz nor mbuo za'gengh gauh duqv fuqv oc, weic zuqc mbuo buatc ninh mbuo a'hneiv gorx dongh ninh mbuo duqv nyei. Naaiv mbuo buatc taux hnangv ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc, oix zuqc funx benx njien-youh. Mbuo buangh zuqc kouv naanc funx benx njien-youh. Yie se daaih gorngv njien-youh, orn-lorqc, baengh orn yiem kouv naanc. Mbuo maiv daan oix zuqc buatc cing njien-youh orn-lorqc yiem zuqc seix fai gorngv zuqc buangh nyei kouv naanc. Mbuo oix zuqc buatc cing nyei oc, seix hnyouv nyei gorn. Mbuo yaac zuqc buangh weic haaix nyungc mbuo zuqc seix hnyouv, liuz mbuo kouv naanc nyei fuqv naaic haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Nzunc baav naaic mbuo mv hiuv duqv oc, zorqv mbuo buangh jienv ziangh hoc naaic mbuo mv oix. Mv baac mbuo mangc nzuonx mbuo buatc fuqv ndongc haaix longx yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux orqc, njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc. Naaiv mbuo buatc taux orqc, joy under trials. Janx nyei waac gorngv orqc, mbuo hnangv haaix nor haih maaih njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc, yiem zuqc seix, zuqc hoic, zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc? Mbuo naaic gaax mbuo ganh. Hnangv Yaakopv gorngv nor, ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aah, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc, mv zeiz gorngv nyungc baav, nyungc-nyungc. Mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc baac, buangh zuqc mienh hoic, buangh zuqc mienv hoic, buangh zuqc daic maengc jauv ngorc hnaangx, mv gunv gorngv Baulo ninh saauv camv gorx yiem wuov Lomaa Sou da'8 zaang. Mv gunv gorngv meih buangh zuqc haaix nyungc yaac baac, oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Pou-tong mienh nor, buangh zuqc kouv naanc fai kuonx naanc oc. Kouv naanc, kuonx naanc nyei jauv naaic, yiem gu'nyuoz hnyouv, yiem ga'nyiec maengc, buangh zuqc doix-dekc taux mbuo. Eix leiz naaic hnangv nor, Janx nyei waac naaic, kouv naanc naaic, yiem gu'nyuoz caux ga'nyiec doix-dekc mbuo nyei. Maaih camv nyei oc, yiem ga'nyiec naaic maiv mienh doix-dekc, mv baac maaih ziex nyungc hnyouv nyei jauv doix-dekc taux mbuo, hoic taux mbuo nyei maengc, zoux mbuo za'gengh nzauh, za'gengh mv maaih njien-youh, za'gengh mv maaih orn-lorqc. Kouv naanc eix leiz hnangv nor yiem Janx nyei waac. Mv baac Yaakopv gorngv oc, mbuo oix zuqc funx benx njien-youh. Weic zuqc haaix nyungc mbuo zuqc funx zuqc njien-youh mbuo buangh zuqc mv deix sic? Maaih mienh gorngv, O, yie njien-youh gorx yie butv baengc nor. Maaih mienh gorngv naaic fai oc? Mv baac ninh gorngv taux gorngv oix zuqc funx benx njien-youh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv. Ninh gorngv meih mbuo hiuv duqv, sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv nyei. Mv sienx Yesu mienh mv hiuv duqv zoux haaix nyungc nyei maengc ndongc naaiv mv benx, ganh ginv dorngc mingh mv baac gorngv maengc mv benx. Ninh mbuo mv oix ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei pienv bun mienv, pienx bun mienh. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv, mbuo zuqc hiuv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo buangh zuqc nyei sic zoux bun mbuo leih go Ziouv, zoux bun mbuo mv daan gorngv mbuo cai Ziouv, zoux bun mbuo mv maaih njien-youh orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Yaakopv ninh dau ninh gorngv, Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Oix zuqc longc noic diev taux daauh weic bun meih mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, maiv caa haaix nyungc. Mbuo mienh nyei waac gorngv dunh yunh nzoih nor, mv baac Janx nyei waac dunh yunh nor mv maaih zuiz nyungc aqv. Dunh yunh naaic perfect oc, mbuo mienh nyei waac. Mv baac dunh yunh nzoih naaic, yiem naaiv Janx nyei waac nor maaih eix leiz gorngv bun mbuo haih benx domh mienh, haih buangv, haih hlo. Mbuo naaic mv maaih hnoi dunh yunh, mbuo maaih zuiz. Zuov taux mbuo nzuonx seix oc, mbuo buatc taux naaiv naaic, ninh gorngv taux meih mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc oc, seix sinx mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo maaih noic diev duqv nor, mbuo zuqc haih hlo benx domh mienh. Liemh mbuo nyei maengc mv caa haaix nyungc. Mv zeiz gorngv mv oix haaix nyungc oc, mv baac mv caa haaix nyungc. Weic zuqc Tin-Hungh goux jienv mbuo, mbuo doqc taux Singx Nzung Sou oc, weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo goux ba'gi yungh Ziouv, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Zoux haaix nyungc oc, Yaakopv fiev fienx bun taux mv guanh mienh, mv deix fingx mienh. Jiez gorn ninh gorngv taux naaiv ndaangc jiex. Hnangv mbuo fiev fienx nor, mbuo fiev taux diuh nyungc jauv ndaangc mv ga'yaauv. Zoux haaix nyungc ninh fiev taux naaiv ndaangc zoux jiez gorn gorngv meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc funx benx njien-youh. Ninh fiev naaic zoux da'yietv jiex nyungc. Weic zuqc maaih sienx Yesu nyei mienh camv nyei, ninh mbuo laaic duqv gorngv, weic zuqc dongh naaic jiez gorn naaic mienh nyei camv gorngv sienx oc. O, ninh mbuo laaic duqv gorngv, O, yie sienx liuz Yesu nor, nyungc-nyungc sung nzengc aqv. Daaih haaix nyungc sung nyei, mv zuqc kouv, mv zuqc kuonx naanc, mv zuqc ging-borqc, mv zuqc mienh hoic, mv zuqc diev mun, mv zuqc diev kouv, mv zuqc butv baengc, liemh zeih buangh zuqc mv deix sic, liemh zeih buangh zuqc kouv naanc, zuqc ging-borqc, ninh mbuo ziouc tuix bouc. Jiez gorn cai Tin-Hungh, jiez gorn ninh mbuo daaih Tin-Hungh mv oix tengx ninh mbuo fai? Jiez gorn oc, ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Jiez gorn ninh mbuo korv-lienh ninh mbuo ganh, liuz ninh mbuo guaix Tin-Hungh. Mbuo haiz jiex oc, mienh korv-lienh ninh mbuo buangh zuqc nyei, liuz ninh mbuo guaix Tin-Hungh. Weic naaiv Yaakopv jiez gorn fiev naaiv ndaangc jiex. Bide oc, ninh fiev fih hnangv nyei. Bide Sou yiem da'yietv Bide Sou da'1 zaang da'6 yiemc taux da'9 yiemc ninh porv mengh taux maaih njien-youh orn-lorqc, baengh orn yiem kouv naanc fai yiem domh sic mbu'ndongx. Mbuo maaih domh sic mbu'ndongx naaic, mbuo hnangv nor maaih njien-youh orn-lorqc baengh orn oc. Bide ninh hnangv nor gorngv, Yiem wuov Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc taux da'juov yiemc gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv-nyungc kouv naanc nzauh caamx baav. Naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien sienx. Sienx fim gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc aqv. Zungv maiv maaih waac gorngv, weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Naaiv se weic meih mbuo sienx fim. Mbuo buatc taux buangh kouv naanc, Yo^han gorngv oc, buangh kouv naanc, Yo^han gorngv mbuo zuqc funx benx njien-youh. Buangh kouv naanc, Yo^han gorngv oix zuqc funx benx njien-youh. Buangh kouv naanc, Bide heuc mbuo oix zuqc orn-lorqc. Naaiv se gorngv oix orn-lorqc duqv, mv oix orn-lorqc duqv, oix zuqc orn-lorqc. Zoux haaix nyungc? Zoux haaix nyungc ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, da'yietv i dauh hnangv naaiv gorngv. Weic zuqc buangh kouv naanc, siouc kouv, nzauh, buangh sic caamx baav, zoux bun mbuo gauh henv, gauh hlo yiem mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei sienx fim naaic mv duqv sinx, mv duqv seix, mv buangh zuqc haaix nyungc nor, mv duqv seix jiex mbuo mv hiuv duqv. Mv baac zorqv mbuo nyei sienx fim buangh jiex oc, duqv sinx duqv seix liuz, mbuo gauh henv. Weic zuqc buangh kouv naanc, siouc kouv, nzauh, buangh mv deix sic caamx baav naaiv, mv daaih gorngv mbuo gauh henv hnangv. Weic mbuo nyei sienx fim naaic zuqc sinx jiex liuz nor, mbuo nyei sienx fim gauh wuonv, gauh dingc, mbuo gauh zieqv duqv Tin-Hungh, gauh bungx hnyouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih noic diev duqv, longc noic diev duqv oc, naaiv gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo zuqc longc noic diev, oix zuqc maaih noic diev duqv. Se gorngv mbuo diev duqv nor, mbuo benx buangv, benx domh mienh, benx lingh wuonh wangc siangx nyei mienh, benx dongh hlo nyei Giduc mienh, benx domh mienh, dongh hnyouv, maaih hnyouv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei mienh, maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh nyei mienh, maaih hnyouv zieqv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Janx nyei waac eix leiz hnangv nor gorngv, mbuo mienh nyei waac gorngv, maaih dunh yunh. Ninh gorngv, mv zeiz gorngv dunh yunh oc. Mv baac mbuo mienh waac gorngv dunh yunh, mv caa haaix nyungc. Mbuo haih benx dunh yunh nzoih nyei mienh, ninh gorngv, mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv. Mv baac Janx nyei waac naaiv bun mbuo mangc taux naaic, se gorngv mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo haih hlo benx domh mienh. Mbuo haih hlo yiem mbuo sienx fim. Mbuo haih hlo yiem mbuo wuonv nyei dorngx. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc, sic nzauh, ging-borqc, zuqc hoic, zuqc seix, zuqc mun nyei ziangh hoc weic da'yietv nyungc. Da'yietv nyungc oc, mbuo haih maaih orn-lorqc, njien-youh, baengh orn yiem kouv naanc gu'nyuoz, yiem nzauh nyei ziangh hoc, yiem ging-borqc nyei ziangh hoc, yiem zuqc hoic, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, zuqc hungh jaa hoic, yiem zuqc mun zuqc baengc hoic nyei, yiem naaic mbu'ndongx nyei naaic, mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc weic da'yietv nyungc, weic zuqc mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh bun nyei njien-youh orn-lorqc se maiv hnangv baamh gen nyei njien-youh orn-lorqc baengh orn. Baamh gen mienh duqv longx nor gorngv maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn zeiz saah? Mv maaih nyungc sic hoic taux ninh mbuo, mv maaih baengc, mv maaih haaix nyungc longx nyei yiem ninh mbuo maengc nor. Baamh mienh mbuo gorngv ninh mbuo gengh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih orn-lorqc, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Mv baac se gorngv dongh dauh baamh mienh dongh mv sienx Yesu mienh oc, ninh mbuo liemh zeih maaih dauh mienh zuqc nzuonx seix. Ninh mbuo maaih mienh nzuonx seix oc, maaih dauh mienh daic fai nor, ninh mbuo gorngv, O, yie gengh mv maaih njien-youh, yie mv maaih orn-lorqc, yie mv maaih baengh orn mi'aqv, weic zuqc yie buangh mv deix sic hoic zuqc yie, yie nyei baengh orn ndortv mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo maaih mv nyungc baengh orn. Mv baac sienx Yesu nyei mienh nyei njien-youh, orn-lorqc, baengh orn naaic, mv zeiz yiem dongh sic cuotv daaih nyei. Mv baac mbuo nyei baengh orn naaic yiem Singx Lingh daaih. Singx Lingh ziangh nyei biouv, njien-youh, baengh orn, orn-lorqc naaic, ninh mv leih mbuo, weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaic mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc oc, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, maaih haaix nyungc kouv naanc, kuonx naanc baac, mbuo haih funx benx njien-youh orn-lorqc nyei, weic zuqc mbuo maaih njien-youh orn-lorqc wuov dauh Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh. Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem, bun mbuo maaih njien-youh, orn-lorqc, baengh orn. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, fai haaix nyungc naanc zingh, fai haaix nyungc kuonx naanc fai oc, sic naaic mv haih yienc dongh mbuo nyei njien-youh, orn-lorqc, baengh orn, weic zuqc sic naaic mv zeiz bun naaic mbuo. Singx Lingh bun mbuo. Tin-Hungh oc, bun ninh nyei njien-youh, orn-lorqc, baengh orn. Mbuo buatc taux mv zeiz ga'naaiv. Baamh mienh oc, ga'naaiv bun ninh mbuo maaih njien-youh. Weic zuqc se gorngv ninh mbuo ndortv ga'naaiv oc, maaih mienh caangv ninh mbuo ga'naaiv liuz, fai ninh mbuo ndortv ninh mbuo ga'naaiv liuz nor, mienh zorqv ninh mbuo ga'naaiv, nimc ninh mbuo ga'naaiv nor, ninh mbuo mv maaih njien-youh, mv maaih baengh orn, mv maaih orn-lorqc mi'aqv. Yie zorqv nyungc zeiv bun mbuo mangc maah, douz zieqc oc. Douz zieqc biauv. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, o, yie maaih nyei ga'naaiv yietc zungv zieqc nzengc, gengh ndortv nzengc, gengh mv maaih njien-youh, mv maaih orn-lorqc, mv maaih baengh orn, nzauh kouv. Weic zuqc ninh mbuo nyei, ninh mbuo orn-lorqc, njien-youh, baengh orn yiem ga'naaiv. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh oc, ninh mbuo njien-youh, orn-lorqc, baengh orn yiem Ziouv, douz zieqc nzengc fih hnangv nyei daaih juangc norm laangz. Mv baac ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, weic zuqc ninh mbuo njien-youh, orn-lorqc, baengh orn se yiem Ziouv daaih, mv zeiz yiem ninh mbuo maaih ga'naaiv. Buatc duqv cing nyei saah, ganh nyungc nyei. Naaiv naaic hnangv nor oc, Yesu ganh gorngv oc, naaiv deix waac yie mbuox meih mbuo, bun meih mbuo haih duqv yie nyei njien-youh yaac njien-youh taux daauh. Yo^han Sou 15 zaang 11 yiemc. Hnangv yiem An^ti^okc Zingh nyei sienx Yesu nyei mienh, njien-youh haic yaac maaih Singx Lingh buangv nzengc ninh mbuo hnyouv. Gong-Zoh Sou 13 zaang 52 yiemc. Mbuo buatc duqv cing nyei saah? Sienx Yesu mienh oc, ndongc haaix zuqc kouv, ndongc haaix zuqc hoic, mv baac ninh mbuo maaih njien-youh orn-lorqc weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih Singx Lingh buangv nzengc ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo ziouc maaih njien-youh. Yesu gorngv, yie bun njien-youh ninh mbuo. Mbuo nyei njien-youh se yiem Yesu daaih, yiem Singx Lingh oc. Singx Lingh yietc liuz caux mbuo yiem. Hnangv naaic mbuo yietc liuz maaih njien-youh, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic. Weic naaic Yaakopv se haih gorngv oc, mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc, oix zuqc funx benx njien-youh. Njien-youh orn-lorqc baengh orn se Tin-Hungh bun taux laanh laanh sienx Yesu nyei mienh. Dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc, siouc camx baav kouv nyei sic oc, mbuo oix zuqc ginv njien-youh orn-lorqc, mv zeiz ginv hnyouv im, mv zeiz ginv hnyouv cunv, mv zeiz ginv hnyouv mun, hnyouv nzauh, hnyouv nzorng, hnyouv namx, hnyouv qiex jiez. Maaih mienh buangh zuqc fih hnangv nyei oc, mv baac ninh mbuo hnangv nor. Hnangv mbuo buatc taux mbuo deic-bung oc, maaih wuon-baengc cuotv daaih camv gorqv, maaih deix mienh qiex jiez, weic zuqc ninh mbuo mv haih zoux dongh deix sic. Daaux nzuonx mbuo zuqc ginv bungx hnyouv Ziouv. Ging-Sou Baulo hnangv naaiv gorngv, zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor tengx Maa^si^ndo^nie Deic-Bung nyei zuangx jiu-baang. Ninh mbuo buangh kuonx naanc camv nyei seix ninh mbuo, mv baac ninh mbuo corc njien-youh orn-lorqc. Naaiv Baulo ninh dorh naaiv norm zingh nyei mienh daaih zoux nyungc zeiv oc. Mbuo mbuo gorngv naaiv norm zingh nyei mienh buangh ziex nyungc kuonx naanc, buangh ziex nyungc kouv naanc camv gorx daaih hoic ninh mbuo, seix ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo corc maaih njien-youh orn-lorqc nyei, weic zuqc hnyouv cingx daaih maiv gunv ninh mbuo ndongc naaic jomc, ninh mbuo zoux hnyouv jangv cuotv fim gapv nyaanh. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh deic-bung haanz kouv buangh zuqc ziex nyungc. Naaiv norm deic-bung oc, naaiv norm saengv nyei mienh buangh zuqc gauh kouv jiex, mv baac ninh mbuo haiz taux sienx Yesu mienh yiem go nyei qiemx zuqc, ninh mbuo zuqc zeix zuqc hoic ziex nyungc kouv naanc, mv baac ninh mbuo gapv zinh nyaanh daaih fungx mingh tengx ganh norm dorngx nyei mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Baulo gorngv ninh mbuo buangh zuqc kuonx naanc camv seix ninh mbuo, mv baac ninh mbuo corc njien-youh orn-lorqc haic. Naaiv ninh gorngv, Baulo tengx Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang zoux zorng-zengx ninh gorngv, meih mbuo zuotc yie mbuo nyei nyungc yaac zuotc Ziouv nyei nyungc. Maiv gunv meih mbuo zuqc siouc kouv camv, meih mbuo maaih Singx Lingh bun daaih nyei njien-youh zipv naaiv kuv fienx. Sienx Yesu mienh maaih kuv fienx, maaih Singx Lingh bun mbuo maaih njien-youh orn-lorqc baengh orn yiem sic gu'nyuoz. Mv gunv maaih haaix nyungc sic ndongc haaix camv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 6 yiemc, mv daan hnangv, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 16 yiemc ninh gorngv, oix zuqc zanc-zanc maaih orn-lorqc. Baulo ninh gorngv mbuox ninh mbuo, oix zuqc maaih orn-lorqc. Oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc. Naaiv benx hatc nyei waac. Ninh gorngv mbuo nyei maengc, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc zanc-zanc maaih orn-lorqc. Weic naaic yie sai mbuoqc horngh peix fuc nyei haiz gorngv sienx Yesu mienh mv maaih orn-lorqc, weic zuqc ninh mbuo mv maaih Ziouv, zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Sic naaic haaix dauh buangh zuqc fih hnangv nyei. Hiuv Ziouv mv hiuv Ziouv mienh yiem naaiv orqv nyei lungh ndiev, waaic nyei lungh ndiev naaic, maaih mienh buangh camv deix, maaih mienh buangh zoqc deix, sic buangh nyei orqc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo nyei orn-lorqc naaic yiem Ziouv daaih, mbuo nyei orn-lorqc naaic yiem Singx Lingh. Singx Lingh bun nyei njien-youh naaic, mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc sic, mienh mv haih caangv duqv, mv haih zorqv duqv, mv haih nimc duqv cuotv yiem mbuo nyei maengc. Jienv gorqv yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc oc, buangv nzengc sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc hoic, zuqc zeix, zuqc ging-borqc, zuqc buangh zuqc kouv naanc, zuqc kuonx naanc, zuqc sic. Ninh mbuo buangh zuqc mv daan hnangv, buangh zuqc ndongc haaix camv mv baac ninh mbuo hoqc, ninh mbuo hoqc duqv maaih njien-youh, orn-lorqc, baengh orn yiem ninh mbuo nyei maengc. Jiex naaiv hnyangx yie buatc oc, yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo, nyei maa yie jangx zuqc oc, ninh gengh buangh zuqc ziex nyungc nyei, ziex nzunc nyei. Yiem 9 hlaax ba'hnyangx oc, taux da'yietv hlaax ih hnyangx oc, yiem mv deix i ziex hlaax nyieqc naaiv ninh paaix biei nzunc. Ninh paaix biei nzunc oc. Paaix daamv baac liuz, yietc hlaax liuz hnangv oix zuqc paaix jaang nzaaux nziaamv. Paaix jaang baac nzaaux nziaamv liuz hnangv oix zuqc paaix buoz daaih nzaaux nziaamv. Paaix buoz daaih zungv gaengh duqv longc nzaaux nziaamv hnangv oc, oix zuqc paaix ga'sie daaih tim liepc zeiv. Mbuo buatc oc, mun kouv, diev kouv, ziex nzunc daaih funx daaih haih daic nyei oc. Mv baac camv nyei nzunc baav yie mingh ziex norm dorngx caux ninh ganh mingh naaic, Tin-Hungh bun qangx yie haih buatc taux ninh nyei maengc oc. Buatc ninh maaih orn-lorqc nyei. Ninh gorngv mbuox yie mbuo oc, duqv yaac Tin-Hungh nyei fuqv hnangv, mv duqv Tin-Hungh za'eix. Daic yaac mbenc jienv ziangx oc, mbenc ziangx ninh nyei maengc. Liuc leiz, ninh corc liuc leiz taux ziex nyungc, gorngv taux naaiv corc korv-lienh ninh nyei oc. Maaih nzunc nor ninh gorngv ninh mbenc jienv zuqv ninh nyei mienh lui-houx, nyiemv jienv mbenc nor, ninh gorngv mv nzunc daaih nyei nqa'haav laai nzunc zuqv aqv, heuc yie mingh tengx ninh amx fangx nor. Daaih ninh nqa'haav laai nzunc aqv, daaih ninh nyei maengc daaih buatc ninh buangh kouv jienv mi'aqv oc. Liuz yie amx yie haiz oc, amx fangx zungv haiz aqc nyei bun yie. Mv gunv dongh deix zungv sic cuotv daaih maaih ziex nyungc nyei oc, mv baac yie buatc ninh maaih orn-lorqc nyei, ndo nyei yiem ninh hnyouv ninh maaih orn-lorqc weic zuqc maaih Singx Lingh zoux nyei gong yiem ninh nyei maengc. Buatc maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv oc, haaix zanc daux gaux zungv camv nyei kungx daux gaux taux ninh fu'jueiv-fun. Ninh daux gaux taux ninh nyei fu'jueiv-fun mingh leih go ninh yiem go haic, nzauh taux ninh nyei fun, cau fiem taux ninh fun. Singx Lingh ziangh nyei biouv mbuo buatc, mv zeiz ninh maaih orn-lorqc, mv zeiz gorngv weic zuqc sic nyei, sic ninh gengh buangh camv gorx, buangh zuqc baengc, buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, haih daic ziex nzunc nyei. Orn-lorqc se yiem Yesu daaih. Orn-lorqc se yiem Singx Lingh zoux nyei gong. Gengh maaih njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc nyei ziangh hoc se mv zeiz hungh hec oc. Mv baac se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv, Yaakopv ninh gorngv, se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux gorngv mbuo zuqc maaih njien-youh orn-lorqc baengh orn yiem kouv naanc. Nzunc-nzunc mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic, mbuo zuqc funx benx njien-youh. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv naaic nor, mbuo zuqc qiemx zuqc cong-mengh. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, se gorngv meih mbuo haaix dauh cong-mengh mv gaux, oix zuqc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ceix bun aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv jangv oix bun zuangx mienh yaac maiv hemx. Hnamv zaaic oc, zoux haaix nyungc mienh buangh zuqc kouv naanc, kuonx naanc nyei jauv, ging-borqc nyei jauv, domh sic nyei jauv, baengc nyei jauv, ziex nyungc sic yiem ninh mbuo maengc, funx benx njien-youh, funx benx orn-lorqc nyei jauv. Gengh hnamv zaaic oc, pou-tong mienh naaic, ninh gorngv se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux naaic nor, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh. Mun, diev, kouv, mv deix sic naaiv mbuo hnamv zaaic. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv oc, yiem naaiv Yaakopv Sou da'1 zaang da'5 yiemc naaiv, kungx Tin-Hungh hnangv haih bun cong-mengh mbuo haih bieqc hnyouv yaac haih maaih njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc nyei sic. Mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic naaiv, kungx Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh haih bieqc hnyouv. Zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc liuz, mbuo haih buangh zuqc liuz hnangv nor yienc mbuo nyei maengc. Kungx Tin-Hungh nyei cong-mengh haih tengx duqv mbuo oc. Mv zeiz nor mbuo hnamv zaaic. Jiez gorn mbuo cai taux Tin-Hungh, jiez gorn mbuo guaix Tin-Hungh, jiez gorn mbuo buatc mienh duqv longx nyei, mbuo cingx nyungc zuqc kouv. Corc mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh nor mbuo hnangv nor. Yiem wuov da'6 yiemc ninh gorngv, mv baac tov nyei mienh oc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh. Mv baac tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim daux gaux. Maiv dungx hungh huotv nyei, weic zuqc haaix dauh hungh huotv se hnangv nziaaux buonc koiv jiex laangc mingh mingh daaih daaih nor. Daux gaux nyei mienh oix zuqc bungx hnyouv Ziouv. Hnyouv dingc nyei mienh mv cai Ziouv nyei qaqv, mv cai Ziouv cong-mengh. Zoux haaix nyungc yie buangh zuqc mv deix kouv naanc, zoux haaix nyungc buangh zuqc mv deix sic, zoux haaix nyungc buangh nor, mv baac meih mv cai taux Tin-Hungh longx nyei bun meih nyei maengc. Meih daux gaux bun Ziouv, bun ninh bun meih haih bieqc hnyouv taux dongh meih buangh zuqc nyei sic, njaaux meih zoux haaix nyungc meih buangh zuqc nyei sic. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor oc. Daux gaux nyei mienh zuqc bungx hnyouv Ziouv. Maaih deix mienh daux gaux zungv bungx hnyouv Ziouv, buatc Tin-Hungh dau daux gaux waac ninh mbuo zungv mbuoqc horngh gorx, weic zuqc ninh mbuo gengh mv sienx ninh mbuo gorngv nyei daaih Tin-Hungh dau oc. Sienx fim se mv haih, mbuo buatc taux sienx fim naaic, longc sienx fim daux gaux nor. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, sienx fim naaic mv haih ndorqc yiem mbuo gorngv nyei waac. M'dauh mienh gorngv waac daux gaux yaauc gorx, ninh maaih sienx fim orqc? Mv zeiz. Sienx fim naaic mv haih ndorqc yiem mbuo daux gaux nyei waac. Sienx fim naaic oix zuqc ndorqc yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo dau, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. M'dauh mienh maaih sienx fim orqc, ninh buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc kouv naanc, ninh mbuoqc Tin-Hungh nyei fai, ninh muangx Tin-Hungh fai, ninh ei Tin-Hungh nyei fai, ninh hnangv nor dau yiem ninh maengc. Ninh bungx hnyouv Tin-Hungh fai ninh guaix Tin-Hungh, ninh sienx Tin-Hungh fai ninh cai Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh gorngv ninh longx gorx, nyungc-nyungc sic cuotv daaih yiem meih maengc bun meih duqv longx, meih sienx naaic nyei fai? Sienx fim naaic dongh naaiv orqc. Buangh zuqc sic, meih ginv hnangv nor dau dongh meih buangh zuqc nyei sic. Sienx fim nyei ndorqc naaic, ndorqc taux lingh wuonh wangc siangx fai mv wangc siangx, fai hlo fai mv hlo. Mbuo buatc yietv buangh zuqc naaiv deix sic mienh cuotv Tin-Hungh nyei fai, yietv buangh zuqc naaiv deix sic mienh namx Tin-Hungh nyei fai, mbuo buatc taux bun mbuo buatc duqv nqaengc. Mv baac mbuo buatc mienh buangh zuqc domh sic, domh kouv naanc, mv baac buatc ninh mbuo sienx wuonv nyei, corc jaa sienx Tin-Hungh, ndorqc taux ninh mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Sienx fim naaic mv zeiz ndorqc yiem gorngv nyei waac, mv baac yiem mbuo zoux nyei sic, ziangh nyei maengc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, borqv jienv mingh nor, Yaagorpc ninh gorngv, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Hnangv Yaagorpc Sou 2 zaang 17 yiemc. Haiz liuz doz mbuo zuqc ei jienv zoux, Yaagorpc Sou 1 zaang 22 taux 24. Nyungc-nyungc longx nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, hungh hec nyei bun mbuo orqc, zeiz saah? Hungh hec nyei bun mbuo gorngv, Ov, ceng Tin-Hungh. Mv baac dongh mbuo zuqc sinx nyei ziangh hoc, naaic longx jiex bun mbuo nyei sienx fim. Naaic hnangv nor orqc, mbuo buatc taux longx nyei ziangh hoc naaic mienh camv nyei ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go. Dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc ninh mbuo nzuonx daaih. Yaagorpc Sou 1 zaang 7 yiemc ninh gorngv, Wuov dauh maiv zuqc hnamv daaih Ziouv oix bun haaix nyungc ninh. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim, mbuo daux gaux hnangv nziaaux buonc mingh buonc daaih naaic, mv dungx hnamv daaih gorngv Ziouv oix dau haaix nyungc ninh, weic zuqc wuov nyungc mienh maaih i diuc hnyouv, zoux haaix nyungc yaac maiv dingc. Maaih i diuc hnyouv nyei mienh orqc, mbuo buatc taux eix leiz naaiv hnangv nor, maaih i diuc hnyouv naaic, maaih i diuc kungx, mbuo buatc taux naaiv maaih nyungc hungx jienv baamh gen. Mbuo buatc taux naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv nzuih sienx, hnyouv maiv sienx wuov. Dien deic-bung gorngv nzuih sienx nyei mienh orqc. Sienx Yesu naaic maaih deix nzuih sienx Yesu nyei mienh nyei. Nzuih gorngv deix liuz aqv, mv baac ninh mbuo hnyouv mv sienx, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh duqv njoux nyei mienh oix zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx wuov dauh ziouc duqv njoux. Hnyouv sienx naaic ei jienv zoux. Nzuih sienx naaic nor, mienh dorh yie gorngv liuz deix waac, yie gorngv liuz deix waac, mv baac yie mv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, mv ei jienv Ziouv waac zoux, mv baac yie ndaam mengh gorngv yie sienx Yesu mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux orqc, dongh mv nyungc mienh naaiv, mv dungx hnamv taux gorngv Ziouv oix dau ninh mbuo daux gaux nyei waac. Nzuih sienx hnyouv mv sienx, nzuih gorngv hnyouv mv ei. Ninh gorngv eix leiz naaiv hnangv nor orqc. Maaih i diuc hnyouv nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor. Hungx deix Ziouv bung, mv hungx deix yie gorngv zinh ndaangc yiem mbuo deic-bung zoux lingh nor, wuov maaih zuonx nyei wuov lingh jaang i bung orqc, maaih bung zaux caaiv jienv bung, maaih bung zaux caaiv jienv bung. Caux baamh mienh, caux baamh gen naaic buatc zuoqc nyei. Caux Ziouv nyei mienh mv baac buatc zuoqc nyei. Mbuo horpc zuqc maaih qangx jiu tong zuoqc, mv baac yie gorngv eix leiz naaic, buatc mienh zoux haaix nyungc zuotc jienv zoux nyei, mbuo mangc mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx nyei jauv. Ninh gorngv jomc wuov dauh gorx-youz, ninh gorngv da'juov yiemc gorngv jomc wuov dauh gorx-youz duqv Tin-Hungh, ninh gorngv taaih ninh faaux hlang oix zuqc a'hneiv. Butv zoih wuov dauh zuqc Tin-Hungh bun ninh zoux faix yaac oix zuqc a'hneiv, weic zuqc butv zoih nyei mienh oix hnangv miev nyei biangh nor ziec mi'aqv. Naaiv eix leiz naaiv nor, zorqv mbuo mangc taux naaiv deix fangx zoux hnyouv guaih liemh zeih, ndaamv-jaav ndaamv-jung gorngv taux butv zoih mienh. Jomc nyei mienh duqv Tin-Hungh bouh faaux taaih nor yaac zuqc a'hneiv nyei. Butv zoih mienh duqv Tin-Hungh bun njiec yaac zuqc a'hneiv. Yiem naaiv ndaamv-jaav ndaamv-jung se gorngv mbuo doqc taux Tin-Hungh nyei waac mbuo buatc lorqc. Naaiv maaih eix leiz gorngv kuonx naanc, kuonx naanc, kouv naanc nyei sic, dongh mbuo buangh nyei ging-borqc nyei jauv, zuqc mun, zuqc kouv, zuqc baengc ziex nyungc naaic, dongh deix kouv naanc bun jomc caux butv zoih nyei mienh fih hnangv nyei. Naaiv eix leiz hnangv nor, fih hnangv nyei weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc mv gunv jomc fai butv zoih yaac buangh zuqc kouv naanc fih hnangv nyei. Naaiv deix i setv mienh oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh fih hnangv nyei, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fih hnangv nyei. Se gorngv ninh mbuo oix nor, mv gunv gorngv maaih camv fai maaih zoqc, butv zoih fai jomc mv jienv orqc, zaih dangh nziouv zanc meih zuqc daic nyei. Meih yaac maaih qangx zuqc buangh zuqc kouv naanc nyei. Mbuo buatc taux jienv jiex yiem mbuo nyei maengc naaiv orqc, yiem mbuo buangh zuqc deix weic zuqc mba'hnoi cuotv daaih nyutc doqc pui nyaux nqaai, biangh ziouc biouh mi'aqv. Nzueic nyei jaax tuix nzengc. Butv zoih mienh zoux jienv nyei gong yiem yaac fih hnangv nyei orqc, hnangv deix biangh nor, manc-manc baac nzengc mi'aqv. Seix hnyouv nyei sic caux nduov mienh baamz zuiz jauv naaic, mbuo buatc taux naaiv hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo hnamv gaax, maaih camv gorx mbuo longc coc camv gorx daaih, mbuo buatc oc, yiem naaiv baamh gen nyei jauv, liemh zeih hnangv ziangh hoc oc, hnangv deix biangh nor nzueic gorx mv baac liemh zeih nyutc puiv nqaai mi'aqv. Haiz gorngv, mbuo haiz taux maaih ziex dauh longc ninh mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen oc, zoux ziex nyungc maiv lamh longc nyei, liemh zeih haiz taux ninh mbuo daic mi'aqv. Liuz zoux cuotv haaix nyungc? Mbuo nyei maengc naaiv gengh jienv gorx yiem naaiv seix zaangc naaiv oc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv gengh jienv gorx. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc ei Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv baamh mienh nyei mouz deic naaiv naaic baamh gen naaic hnangv nor hnangv oc. Hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh naaic mbuo nyei mouz deic. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo buatc taux seix hnyouv nyei gorn, ninh gorngv taux the source of trial. Seix hnyouv nyei gorn. Maaih deix mienh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei oc, ninh mbuo laaic daaih, yie daaih ni. Yaagorpc 1 zaang 12 ninh gorngv, haaix dauh zuqc seix yaac diev duqv taux daauh, wuov dauh maaih orn-lorqc aqv. Weic zuqc diev liuz ziouc duqv Tin-Hungh ceix nyei maengc, dongh Tin-Hungh laengz bun hnamv ninh wuov deix duqv nyei maengc. Sienx Yesu mienh oc, zuqc kouv naanc sinx ninh mbuo diev duqv oc. Mbuo mienh waac gorngv diev duqv nor. Mv baac naaiv Janx nyei waac gorngv aav lamh daic nyei. Aav lamh daic haic, meih nyei maengc maaih mv dienv qiex hnangv aqv. Meih diev duqv naaic nor oc, diev duqv taux naaic nor, meih ziouc maaih baengh orn, maaih njien-youh, maaih baengh orn. Naaiv nyungc mienh oc, ninh mbuo nyei sienx fim yaac duqv sinx jiex, duqv seix jiex, ziouc bun cing gorngv zien nyei, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, duqv hingh jiex nyei maengc. Yie mv zeiz gorngv taux dongh ninh mbuo nzuih sienx gorngv nduov nyei aqv. Mbuo haiz jiex camv gorqv maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo aav lamh daic, ninh mbuo haaix nyungc nyiemc nzengc mbuox Ziouv, haaix nyungc laengz nzengc mbuox Ziouv. Yie naaiv mingh mv zoux zuiz, yie naaiv mingh mv zoux waaic, yie naaiv mingh yie laengz hnangv nor nor, maaih daaih mbuo haih daic nyei. Tov Tin-Hungh korv-lienh oc, weic Tin-Hungh nyei domh en ninh mbuo duqv longx daaih. Duqv longx daaih hnangv aengx nzuonx mingh zoux dongh ninh mbuo zoux nyei zinh ndaangc, deix baav zuqc gauh waaic jiex. Yie mv zeiz gorngv taux naaic, yie gorngv taux dongh wuov, ninh mbuo zuqc seix liuz yaac diev duqv taux daauh. Mbuo mienh waac gorngv oc, zuqc aav lamh daic aqv deix naaiv ziex nzunc naaic. Mbuo duqv jiex lorqc, yie sienx gorngv maaih camv nzunc nyei mbuo aav lamh daic, mv gunv gorngv cie zong jaax fai mbuo haaix nyungc piatv fai, butv haaix nyungc baengc fai, maaih haaix nyungc sic fai, zuqc seix zuqc sinx zuqc kouv naanc hoic liuz zuqc mun nyei ziangh hoc, mbuo oc, oix zuqc goux longx mbuo nyei fiem-fingx, goux longx mbuo nyei juoqc setv, goux longx mbuo nyei maengc. Mbuo nyei juoqc setv bun cing gorngv mbuo hnangv haaix nor sienx oc. Naaiv hnangv nor nyei, lorz qangx hoqc mangc gaax Ziouv oix njaaux haaix nyungc mbuo, goux jienv mbuo nyei hnyouv, mv dungx cai Ziouv nyei gong, mv dungx cai Ziouv nyei waac. Zoux haaix nyungc yie buangh zuqc naaiv ni? Yie nyei maengc zoux haaix nyungc oix zuqc hnangv nor ni? Mbuo haaix taux liuz mbuo nzuonx taux dongh mv gaengh sienx nyei ziangh hoc, yie nyei maengc ndongc naaiv mv benx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mouz laanh mienh laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc Tin-Hungh bun dongh longx jiex nyei maengc. Yiem jienv sic mbu'ndongx, oix zuqc hiuv dingc gorngv Ziouv ninh mv guangc mbuo. Oix zuqc mangc jienv Ziouv oc. Ging-Sou ninh gorngv mv gunv maaih haaix nyungc baac mv maaih haaix nyungc ndutv oc, mv haih nqaeqv ndutv, mv gunv daic fai oc, zungv mv haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh nyei hnamv. Lomaa Sou 8 zaang mbuo buatc taux seix hnyouv kuonx naanc nyei gorn naaic mv zeiz yiem Ziouv daaih. Mbuo buangh zuqc sic mbuo gorngv, Ov, naaiv zoux haaix nyungc? Mbuo yiem zuiz nyei baamh gen oc. Ging-Sou ninh gorngv seix hnyouv nyei sic haih bun mbuo gauh sienx wuonv, se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, bungx hnyouv Ziouv nyei waac, fai haih nduov mbuo baamz zuiz cai Ziouv, leih go Ziouv. Maaih camv nyei lungh ndiev mienh naaic mv haih sienx Ziouv naaic, weic zuqc ninh mbuo gorngv oc, Tin-Hungh ndongc naaiv maaih qaqv, maaih hatc maaz, ndongc naaiv longx, zoux haaix nyungc maaih mienh zuqc daic, maaih mienh zuqc butv baengc, maaih mienh zuqc mun. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv oc, mienh daic, mienh mun, mienh waaic, mienh orqv, weic zuqc zuiz. Mbuo buatc taux weic zuqc zuiz. Yaagorpc Sou 1 zaang 13 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh buangh zuqc nduov ninh baamz zuiz nyei sic, maiv dungx gorngv, Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz. Weic zuqc hiuang orqv nyei sic maiv haih nduov maiv zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. Naaiv aah, Tin-Hungh ninh dunh yunh cing-nzengc, maiv haih zoux zuiz. Ninh maiv haih nduov mienh zoux zuiz. Mbuo zuqc seix yiem kuonx naanc nyei ziangh hoc. Ih zanc gorngv zuqc goux jienv mbuo hnyouv, dongh mbuo butv baengc nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc sic ziangh hoc, mbuo zuqc goux jienv mbuo hnyouv. Mv zeiz nor mbuo butv baengc mv daan hnangv, mbuo aengx zoux zuiz caux jienv, weic zuqc mbuo cai Tin-Hungh, mbuo guaix Tin-Hungh, mbuo pienx bun Tin-Hungh. Ziouv bun mbuo zuqc seix oc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac ninh laengz jienv, se gorngv mbuo zuqc seix yiem mbuo nyei maengc nor oc, Ziouv laengz jienv gorngv bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo zuqc seix nyei sic. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 13 yiemc. Seix mbuo, bun mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh naaic ganh nyungc nyei. Tin-Hungh naaic ninh mv seix bun mbuo, bun mbuo zoux zuiz. Mbuo haih ginv muangx Ziouv fai muangx Ziouv nyei waac dongh mbuo zuqc seix yiem kuonx naanc nyei ziangh hoc. Yiem kuonx naanc ziangh hoc naaic mbuo haih ginv nyei oc, mbuo haih ginv muangx Ziouv. Nyungc zeiv oc, meih butv baengc daaih. Meih butv baengc daaih oc, mienh gorngv naaiv gorngv wuov nyei. Haiz maaih camv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih butv baengc daaih nzuonx mingh zoux mienv. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih butv baengc daaih, daaih gaav daaih Tin-Hungh maiv tengx, zuqc mingh zoux naaiv zoux wuov, seix naaiv seix wuov nyungc ndie, seix nyungc seix nyungc nyei. Weic zuqc ninh mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Yaagorpc Sou da'1 zaang 14 yiemc gorngv, mv baac mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc, ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. Zuqc nduov laaix ganh nyei hnyouv hanc. Janx-Gikc waac se hnangv hieh saeng-kuv zuqc mienh longc ga'naaiv nduov. M'joux waac hnangv nor, zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh mbuo longc maeqc nduov hieh dungz wuov hnangv nor. Mbuo zorqv maeqc an deix an deix liuz daaih hieh dungz mingh zuqc koux hopv maah oc. Ih zanc nor mbuo mv nduov hieh dungz oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, janx mv bun mbuo hnangv nor zoux. Mv baac mbuo nduov mbiauz. Yiem dieh norm deic-bung ninh caux yie gorngv waac, ninh gorngv, O, buatc mbuo Meiv Guoqv deic-bung mienh mingh nduov mbiauz, duqv mbiauz camv gorqv-nie. Yie gorngv, O, naaic longx gorqv. Ih hnoi yie gorngv taux naaic, ninh mv zeiz mingh mbatc mbiauz, mingh nduov mbiauz. Mingh nduov mbiauz weic zuqc haaix nyungc oc? Mienh ninh mbuo longc diux kuangx jienv gaeng, zoi jiex ndoqv mingh nduov mbiauz. Mbuo mienh longc ga'naaiv nduov, mbuo buatc taux nduov ninh mbuo hnangv nor nduov oc. Ninh mbuo gorngv gaeng naaic mbuo hiuv duqv oc, mbiauz ninh mbuo hiuv duqv gorngv jiez korngc fai nangh nzung fai naaic mv haih yiem gu'nguaaic lungh ndortv njiec ndau. Mv baac se gorngv mbuo zoi maac deix norm dorngx nor, pomx deix lauh deix nor, mbiauz laaic duqv gorngv gengh ih hnoi maaih jiez korngc, maaih nangh nzung, maaih gaeng yiem gu'nguaaic lungh ndortv njiec aqv. Zaih dangh nziouv zanc mbuo tor jienv mingh ninh mbuo nza'hmien oc, tor jienv mingh ninh mbuo nza'hmien nor, lauh deix nor, mbuo nduov zuqc ninh mbuo nyanc aqv. Mv zeiz nor ninh mbuo ganh zuqc ziouh jienv mingh lorz nyanc. Mbuo hnangv nor dorh gaeng mingh nduov oc, mbuo dorh gaeng mingh nduov weic zuqc maaih diux kuangx jienv gu'nyuoz gaeng nyei, mv baac mbiauz mv buatc naaic diux, ninh mbuo buatc gaeng hnangv. Mienv longc ga'naaiv nduov mienh zuqc koux hopv. Mbuo buatc oc, hnangv mbuo longc diux kuangx jienv gaeng oc nduov mbiauz nor, jiez gorn mbuo laaic duqv longx nyei oc. Mienv dorh zingh daaih nduov mbuo, mienh daaih nduov mbuo, mbuo laaic duqv longx nyei. Mbuo buatc nyei zaih dangh nziouv zanc kuangx jienv mbiauz, mbuo buatc taux hnangv nor. Mbiauz naaic se gorngv mbuo zuqc kuangx jienv nor hnangv nor. Zuqc kuangx jienv nor, mbuo buatc mbuo ngaatc mi'aqv oc, ngaatc norm diux zuqc nduov mi'aqv nor, mbuo mbiauz ganh fengx ninh ganh, fengx gau liuz mbuo baeng gau liuz, jaang ndutv nzengc, gu'nyuoz ndutv nzengc, ninh haih fengx duqv ndutv, ninh daic wuov ndoqv yaac maaih. Fengx ndutv wuov deix oc, zuqc mienh tor jienv nzuih, kuangx jienv nzuih cuotv taux ndoqv hlen daaih, daic yaac maaih. Bun cing gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. M'daaih hnangv mbuo buatc oc, dorh maeqc mingh nduov hieh dungz fai? Dorh gaeng kuangx jienv diux mingh nduov mbiauz fai? Mienv longc ga'naaiv nduov mienh zuqc koux hopv, zuqc diux kuangx jienv mbuo nyei nzuih hnangv mbiauz nor, mbuo tinx ndutv, weic zuqc mbuo nyanc duqv ndo haic nor, tinx ndutv aqv. Diux hlaang yaac mv haih dangx aqv oc. Tor taux ndoqv hlen mbuo zuqc daic ziangx. Yaagorpc Sou da'1 zaang 15 yiemc gorngv, hnyouv hanc haaix nyungc, hnyouv hanc haaix nyungc se beiv jienv maaih sin nor, yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo dingc ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic. Haaix jiex dorh mbatc mbiauz jauv daaih zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc, bun mbuo buatc cing nyei wuov oc. Hnangv mbuo longc diux kuangx jienv gaeng nduov nor oc, mbuo buatc nyei. Tor jienv cuotv nyei ziangh hoc tinx aqv daic nyei, tor cuotv za'gengh daaih zuqc daic. Mbuo buatc taux Yaagorpc ninh longc duqv mienh maaih gu'nguaaz nyei fangx daaih njaaux taux mbuo. Naaiv mbuo buatc taux benx fangx njaaux taux mbuo gorngv hnangv mienh maaih jienv sin oc, zoux yungz duqv gu'nguaaz. Mienh hanc oc, mienh hanc oc, mienh hanc nyei bun mbuo zuqc daic. Mbiauz naaic ninh hanc deix ga'naaiv oc, hanc deix gaeng. Hiuv duqv nyei oc. Hnangv yie gorngv nor, mbiauz naaic ninh hiuv duqv lorqc. Mbiauz naaic ninh yiem ndoqv ziouh mingh ziouh daaih, ninh hiuv duqv gorngv jauv-korngc yiem ndoqv nyei ga'naaiv mv maaih hnoi yiem gu'nguaaic lungh ndortv njiec. Mv baac mbuo nduov mingh nduov daaih, nduov mingh nduov daaih, nduov lauh deix, ninh mbuo zuqc kuangx zuqc daic. Yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo laangz oc, mienh nduov mingh nduov daaih, nduov mingh nduov daaih, nduov camv oc, zaih dangh nziouv zanc diux kuangx zuqc bun mbuo, bun mbuo zuqc daic. Maaih deix se kuangx liangv nyei oc, haih liev duqv cuotv mienh fengx nyei ziangh hoc. Kuangx ndo deix liemv cuotv orqc, kuangx jienv mbuo cuotv tin ndaaih mv baac hanc, ei jienv hanc zoux se zuqc daic. Zuiz naaic ninh hnangv nor gorngv orqc, mbuo mbuo taux hnangv nor. Yaakopv ninh gorngv taux naaic bun mbuo hnangv nor. Yaakopv Sou da'yietv zaang 16 gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, maiv dungx zuqc nduov. Hnamv haic nyei gorx-youz aac, maiv dungx zuqc nduov. Hnangv deix mienh orqc, zuqc nduov. Ninh mbuo ganh hanc bun ninh mbuo zuqc daic. Hnangv mienh dorh gaeng mingh nduov mbiauz, hnangv mienh dorh maeqc mingh nduov hieh dungz fai orqc. Ninh gorngv hnamv nyei gorx-youz mv dungx zuqc nduov, zuqc mienv nduov, zuqc mienh nduov, mingh pien orqc. Janx-Gikc waac gorngv naaic, mingh piatv jauv, mingh cuotv jauv, mingh dorngc jauv, mingh leih go jauv, weic zuqc haaix nyungc? Maaih sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, maaih kouv naanc yiem mbuo nyei maengc daaih liuz, mbuo mingh cuotv pien mingh. Naaiv eix leiz mbuo jangx jienv domh sic cuotv daaih liuz, maaih mienh gorngv nduov mbuo, mbuo mingh pien mingh. Mv dungx guaix Tin-Hungh weic ganh hanc zoux nyei zuiz. Mv dungx mingh pien, mingh pienx bun mienv weic ganh zoux nyei. Mv dungx pienx bun hmuangv doic orqc. Oix zuqc ganh nyiemc, oix zuqc ganh guangc hnangv da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc. Corc mbuo zoux zuiz mbuo ganh zuqc nyiemc, mbuo ganh zuqc guangc. Mv dungx pienx bun mienh orqc. Jienv nyei mbuo buatc taux ndaam-dorng dongh mbuo zoux nyei. Yaakopv Sou da'yietv zaang 17 yiemc gorngv, Yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih, se dongh Tin-Hungh, dongh zeix cuotv nyei nyungc-nyungc njang wuov dauh ceix bun mbuo. Ninh yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh nyei zingh nyeic gengh longx haic bun taux Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor naaic mbuo buangh zuqc kouv naanc. Mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic, kuonx naanc nyei, ging-borqc nyei jauv, sic baengc ziex nyungc naaic, mbuo fungc haih yiem hnyouv hnamv gorngv orqc, naaic Tin-Hungh hoic yie fai? Mbuo nyei hnyouv orqc, kungx haih buangv yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh longx gorx, yiem mv gaengh zeix lungh zeix ndau ninh zungv hnamv taux mbuo. Ninh maaih mouz deic, maaih za'eix bun taux mbuo nyei lengc jeiv maengc. Mv baac weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo mingh pien mingh, mingh pien ninh nyei za'eix bun taux mbuo nyei maengc. Weic naaic ninh oix mbuo nzuonx daaih yangh zaqc ninh nyei jauv, gan jienv ninh nyei jauv. Se gorngv mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv, haaix zanc mbuo mingh pien, mbuo maaih hnyouv guaix mbuo ganh, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv orqc, mbuo mingh pien Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv nuqv taux mbuo nyei maengc nyei. Haaix zanc mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Singx Lingh mborqv njaaux mbuo nyei, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, sienx Yesu mienh. Weic zuqc mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz. 18 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ziux ninh ganh nyei za'eix longc zien leiz nyei doz yungz mbuo daaih, weic bun mbuo yiem ninh zeix daaih nyei maanc muotc zoux da'yietv. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh en. Yaakopv gorngv Tin-Hungh ei ninh za'eix, ei ninh zien leiz, ninh zien doz yungz mbuo daaih. Zuiz bun mbuo zuqc daic orqc. Tin-Hungh ninh nyei waac ninh gorngv ninh yungz mbuo daaih. Tin-Hungh bun mbuo duqv siang-yungz jiez daaih. Corc Tin-Hungh zungv hnangv nor zoux bun mbuo nor, mbuo fungc haih cai gorngv ninh mv longx bun mbuo. Weic naaiv gorngv buangh zuqc kouv naanc, mbuo maaih njien-youh orn-lorqc baengh orn yiem kouv naanc. Zuqc seix zuqc hoic nyei gu'nyuoz naaic, mbuo haih maaih njien-youh orn-lorqc baengh orn, se gorngv mbuo mangc taux mbuo buangh liuz hoqc nyei fuqv. Haaix gorngv yie mv hiuv duqv zaux nyei jaax-zinh cuotv liuz nyei zaux mun, mv hiuv duqv m'zing nyei jaax-zinh cuotv liuz m'zing mbuov jienv njiec. Se gorngv mbuo mv duqv jiex, mbuo mv hiuv duqv jaaix nyei. Se gorngv mbuo mangc liuz nzuonx daaih nor, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, ninh nyei en, ninh nyei njoux en, ninh nyei fuqv. Mbuo nyei maengc naaiv beiv taux maanc gouv maanc doic orqc, janx nyei waac gorngv eternity. Corc mbuo mangc taux hoz nqaang dongh maanc gouv maanc doic, mbuo gengh maaih lamh hnamv gorx, yiem naaiv caamx baav mbuo buangh nyei kouv naanc. Baulo ninh gorngv, yiem naaiv baamh gen buangh nyei kouv naanc caamx baav naaic maiv haih beiv duqv taux dongh yietc liuz maanc gouv maanc doic njien-youh orn-lorqc nyei. Yiem tin-dorngh dongh wuov Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei wuom-mueic, mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc ngorc nyei dorngx. Yiem naaiv baamh gen mbuo mv haih beiv taux. Mbuo buangh zuqc nyei gengh faix-fiuv nyei sic orqc. Gorngv taux naaiv naaic hnangv nor. Naaiv yie mv zeiz gorngv mbuo buangh nyei sic naaic mv mun mv kouv, mv zeiz lorqc. Mv baac yie gorngv eix leiz beiv taux dongh wuov maanc gouv maanc doic nyei sic nor, yietc liuz yiem tin-dorngh nor, mbuo buangh yiem naaiv baamh gen naaiv funx benx faix-fiuv nyei sic. Corc mbuo mangc Ziouv orqc, mbuo mangc gaax ninh njaaux mbuo nyei, mangc gaax ninh hnangv haaix nor oix mbuo hlo yiem mbuo buangh zuqc nyei, yiem mv deix trial, yiem mv deix kouv naanc dongh mbuo buangh zuqc nyei naaiv. Mbuo bun Ziouv orqc sinx mbuo nyei sienx fim, hnamv taux hoz nqaang nyei, dongh mbuo mv dungx hnamv taux minc zinh nyei jauv. Hnangv nor orqc, Mingh nitv fatv Ziouv, mv dungx leih go Ziouv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Se gorngv mbuo nyei sienx fim oc, mv zuqc sinx, mv zuqc seix, mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh zien-zien nyei sienx Yesu. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu oc. Cuotv liuz mbuo nyei sienx fim oix zuqc sinx, oix zuqc seix oc, liuz mbuo corc sienx wuonv nyei. Mv zeiz nor mbuo mv hiuv duqv oc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo mv buangh zuqc yietc nyungc kouv naanc nyei, dongh mbuo mienh waac gorngv taux ndoqv nor. Maaih dauh mienh gorngv meih mv ndortv kuotv ndo jiex taux ndoqv mingh, meih mv haih faaux. Ndortv jienv njiec, ndortv jienv njiec naaic mv haih mangc gu'nguaaic, oix zuqc mangc ga'ndiev oc. Mv baac ndortv taux ga'ndiev ndoqv mingh, caaiv jienv ga'ndiev ndoqv haih, haih mangc faaux gu'nguaaic, se hiuv duqv cuotv. Kuotv naaic hnangv nor oc. Meih mv duqv buangh jiex nyei mienh aah, meih mv hiuv duqv. Tin-Hungh hnangv haaix nor sinx mbuo nyei sienx fim, mbuo hnamv daaih. Ih hnoi Tin-Hungh hnangv nor sinx meih nyei sienx fim, bun mbuo haih sienx fim gauh wuonv deix oc. Tin-Hungh oix zuqc longc haaix nyungc zoux bun meih gauh wuonv deix, oix zuqc bun meih haih pitv guangc deix, pai guangc deix dongh meih nyei hnyouv hanc baamh gen nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh longc haaix nyungc sinx mbuo se haih zieqv duqv oc. Mbuo nyei Ziouv se hnangv daav nyaanh zaangc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv daav nyaanh zaangc nor, liuz ninh oix zuqc longc douz sinx, jiem nyaanh naaic zungv zuqc sinx. Mbuo nyei sienx fim yaac oix zuqc sinx fih hnangv nyei. Sinx liuz bun mbuo gauh haih zuangv Tin-Hungh, gauh hiuv duqv Tin-Hungh, gauh haih hnamv Tin-Hungh, gauh haih ei Tin-Hungh, gauh haih zorqv guangc dongh torngv nyei ga'naaiv oc. Yie mv zoux jiex nyaanh nyei mienh, mv baac mienh gorngv nyaanh nqaiv nor, ninh mbuo buov buov daaih zorqv nyaanh nqaiv guangc mingh longc zien nyaanh. Buov ndongc haaix mv baac maaih deix nyaanh nqaiv nyei. Mbuo nyei maengc mv baac zanc-zanc oix zuqc douz sinx jienv mbuo nyei buangh jienv sic oc. Se gorngv mbuo mv buangh zuqc mv deix sic naaiv, mbuo hanc baamh gen oc. Mv baac mbuo buangh mv deix sic nor, mbuo nyei hnyouv mv ndaaih haaix hanc baamh gen. Yie mv hiuv duqv gorngv ih hnoi oc, Tin-Hungh longc haaix nyungc sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo buangh nyei haaix nyungc kouv naanc, mbuo zuqc seix nyei, zuqc mun nyei, zuqc hoic nyei, zuqc ging-borqc nyei. Yie mv hiuv duqv Tin-Hungh longc haaix nyungc sinx mbuo ih hnoi aac. Mv baac yie hiuv duqv gorngv yietc nyungc gorngv Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc funx benx njien-youh. Maaih leiz gorngv mbuo maaih njien-youh se weic zuqc Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nyei hnyouv. Mv zeiz gorngv oc, baamh gen nyei sic bun mbuo njien-youh. Ih hnoi oc, mbuo maaih sic, mbuo maaih baengc, mbuo maaih kouv naanc, mbuo maaih zuqc mienh ging-borqc, zuqc hungh jaa hoic, zuqc mienh hoic, zuqc ziex nyungc nyei jauv, yie samv nzengc oc, dongh mbuo buangh nyei. Maaih deix mbuo ganh lengc jeiv buangh nyei sic zungv mv hiuv duqv mbuo buangh nyei haaix nyungc. Yie samv nzengc oc, Tin-Hungh, mbuo buangh nyei sic. Mv baac mv deix sic naaiv caamx baav nyei sic. Mbuo haih hiuv duqv gorngv yietc nyungc jienv naaic, mbuo haih hiuv duqv gorngv oc, Tin-Hungh ninh zanc-zanc cau fiem taux dongh mbuo buangh zuqc nyei sic nyei. Mbuo zuqc hnamv taux oc, ninh nyei njoux en. Tin-Hungh njoux mbuo daaih, ninh zungv hnamv gorx mbuo, siev ninh Dorn hnamv weic mbuo naaic, mbuo buangh zuqc nyei sic ninh hiuv duqv nzengc. Ninh hnamv taux mbuo, mbuo yaac zuqc hnamv taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Hnamv taux mbuo nyei Ziouv, zaah mangc gaax mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo nyei maengc naaiv zien-zien mbuo hoqc duqv haaix nyungc nyei aqv. Mbuo hnangv nor hoqc, hnangv nor ziangh, hnangv zuqc hnangv nor yienc. Yie buatc jienv nyei maa mingh oc, zanc-zanc mingh. Yienc yietc nyungc yie yienc naaic zuqc hopv wuom oc. Zinh ndaangc naaic jaang nqaatv naaic hopv hnangv, jaang nqaatv naaic zungv deix baav yietc hnoi mv hopv. Mv baac ih zanc oc, hnoi-hnoi biei ndongh wuom zuqc hopv. Mv gunv nyei haaix ndau baac, lungh ndorm zanc jiez sin daaih hopv, lungh muonz zanc hopv, lungh maanz zanc hopv. Weic zuqc ndie-sai gorngv mbuo ninh zuqc hopv ndongc naaic. Liuz buatc ninh buangh zuqc nyei sic, yaac zuqc njaaux taux yie gorngv yie zuqc yienc yie ganh fih hnangv nyei. Weic zuqc zinh ndaangc mv hiuv duqv nor, nzunc baav naaic mbuo buatc mienh buangh zuqc nyei kouv naanc, mv gunv auv fai nqox fai oc, fai hmuangv doic fai jiu-baang doic fai laangz zong doic, horpc zuqc njaaux taux mbuo gorngv hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc ganh nyungc. Sinx jienv nyei ziangh hoc naaic gengh mun nyei lorqc. Yie hiuv duqv kouv nyei, aqc nyei, gengh aqc duqv diev nyei. Zuqc seix nyei ziangh hoc naaic, nzunc baav naaic mbuo zungv laaic duqv gorngv Tin-Hungh leih go mbuo, taux jaax Tin-Hungh mv hnamv mbuo, mbuo daux gaux ziex ziepc nzunc yaac haiz jaax Tin-Hungh mv haiz. Yie zanc-zanc duqv fienx oc, yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo fiev fienx daaih gorngv tov daux gaux deix, cau fiem deix. Yie mbuo daux gaux camv gorn mv baac buatc Tin-Hungh mv zorc nyei mbuo nyei fu'jueiv, buatc Tin-Hungh mv zorc nyei auv, buatc Tin-Hungh mv zorc nyei nqox, buatc Tin-Hungh mv zorc mv deix. Yie gorngv yie daux gaux nor weic ninh mbuo nor bun ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei, bun ninh mbuo haih hoqc duqv dongh Tin-Hungh oix njaaux ninh mbuo nyei, weic zuqc Tin-Hungh longx gorx bun ninh mbuo. Mbuo doqc Ziouv nyei waac, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, Tin-Hungh mv leih go mbuo yietc dangh. Nzunc baav mbuo ganh leih go Ziouv hnangv. Mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv Tin-Hungh mv hnamv mbuo hnangv Lomaa Sou gorngv nor. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Ziouv, Tin-Hungh longc mbuo buangh nyei kouv naanc sinx mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei sienx fim. Mv daan hnangv oc, mv daan gorngv ceix mbuo nyei sienx fim, mv baac gaatv guangc dongh haih bun mbuo nyei sienx fim dongh haih mau nyei dorngx oc. Haih mau nyei dorngx dongh gaatv guangc, hnangv mbuo buatc maaih ziex nyungc zuqc gaatv guangc yiem mbuo sin. Singx Lingh nyei sienx fim se hoqc linc yiem lingh wuonh nyei jauv. Singx Lingh nyei sienx fim naaic mv daan gorngv gauh cing, gauh wuonv, gauh dingc. Mv baac tov Tin-Hungh oc bun mbuo, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, longc dongh mbuo buangh nyei kouv naanc njaaux taux mbuo, taux mbuo nyei Ziouv, hiuv duqv gorngv oc mbuo nyei orn-lorqc, mbuo nyei orn-lorqc se mv zeiz yiem mv deix kouv naanc nyei jauv, mv baac mbuo nyei orn-lorqc se yiem Singx Lingh bun nyei biouv. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh se gorngv oc, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc funx benx njien-youh. Funx benx njien-youh. Naaiv gengh aqc gorx bun mienh oc. Mbuox mienh buangh zuqc kouv naanc nyei, ov, funx benx njien-youh maah. Weic zuqc hnyouv oc, maaih Tin-Hungh bun meih maaih njien-youh. Mv baac duqv gorngv gorx, weic zuqc hnyouv oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac camv nyei naaiv Ging-Sou naaiv da'gangx, meih oix zoux bieiv oix zuqc zoux bou. Meih oix duqv fuqv, mv zeiz duqv mienh bun ga'naaiv meih duqv fuqv, meih zuqc bun mienh se duqv fuqv. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh nyei waac naaic, meih oix zoux bieiv oix zuqc zoux bou. Yesu oc, doz benx dauh baamh mienh tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux, bun fangx mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo haih maaih zien njien-youh yiem kouv naanc weic Yesu Giduc zoux nyei gong, weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux nyei gong bun mbuo maaih ziangh nyei biouv. Liuz mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih baac, loz-hnoi mienh gorngv daaih zuqc mv dienv nyei, mv baac mv zuqc. Loz-hnoi mienh gorngv se gorngv mbuo i hmuangv maaih horpc fim dongh eix, lungh ndiev maaih sic mv baac mv ndanc dongz taux mbuo nor, zuqc mv dienv nyei oc, mv baac mv zuqc nzengc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo oc, se gorngv mbuo maaih Singx Lingh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mv gunv gorngv lungh ndiev maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mv haih ndanc dongz, mv haih nimc mbuo nyei orn-lorqc, mv haih nimc mbuo nyei njien-youh, mv haih nimc mbuo nyei baengh orn, weic zuqc njien-youh, orn-lorqc, baengh orn se Singx Lingh ziangh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc. Sic mv haih yienc deix, mv haih caangv deix, mv haih zorqv deix. Maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc baac, maaih haaix nyungc kouv naanc baac, mbuo haih funx benx njien-youh nyei yiem mv deix sic mbu'ndongx oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo maengc, yie mbuo baamh mienh yie mbuo gengh mv haih bieqc hnyouv. Weic naaiv yie mbuo gengh qiemx zuqc Ziouv cong-mengh. Yie mbuo cong-mengh gengh mv gaux gorx bieqc taux hnyouv taux mv deix waac. Yie mbuo baamh mienh, pou-tong mienh buatc haaix jaax da'gangx nor, maaih haaix dauh buangh zuqc kouv naanc funx benx njien-youh. Mv baac yie mbuo nyei njien-youh se mv zeiz yiem sic, longx nyei sic yie mbuo njien-youh, waaic nyei sic yie mbuo mv maaih njien-youh, mv zeiz. Mv zeiz gorngv longx nyei sic yie mbuo maaih baengh orn, waaic nyei sic yie mbuo mv maaih baengh orn, mv zeiz. Zaangc Diex, yie mbuo njien-youh, baengh orn, orn-lorqc se yiem Ziouv daaih, yiem Ziouv zoux nyei gong, yiem yie mbuo sienx Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, mv gunv gorngv lungh ndiev faanv fei lunc maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih fai hnangv haaix nor, Zaangc Diex, mv yienc taux yie mbuo nyei orn-lorqc, mv yienc taux yie mbuo njien-youh, mv yienc taux yie mbuo baengh orn. Weic zuqc Tin-Hungh ninh maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz. Se gorngv yie mbuo bangc taux baamh gen nyei, bun yie mbuo maaih njien-youh orn-lorqc baengh orn, yie mbuo buangh zuqc kouv naanc gengh mv maaih njien-youh orn-lorqc baengh orn. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh mv zeiz hnangv naaic. Sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo bangc kaux Yesu Giduc, bangc kaux Singx Lingh zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv, Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo buangh zuqc kouv naanc, bun yie mbuo zaah mangc gaax yie mbuo nyei maengc, yie mbuo funx benx maaih njien-youh baengh orn orn-lorqc nyei fai? Mangc gaax maaih Ziouv zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc nyei fai? Yie mbuo sienx dingc Ziouv nyei fai? Sienx Ziouv nyei waac nyei fai? Yie mbuo mangc dingc Ziouv nyei fai? Yie mbuo mbenc yie mbuo maengc taux hoz nqaang nyei fai, Zaangc Diex? Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, zueiz jienv naaiv ziex laanh mienh, yie hiuv duqv gorngv ih zanc maaih deix mienh buangh jienv kouv naanc. Maaih deix mienh kov buangh baac kouv naanc mingh hnangv. Maaih deix mienh zungv mv lauh haih buangh zuqc kouv naanc nyei. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv nzie jienv ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo njiec nzungh yiem Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hlo yiem sienx fim. Weic naaic se gorngv ninh mbuo hlo yiem Ziouv, ninh mbuo buangh nyei sic mv haih ndanc dongz taux ninh mbuo nyei gorn-ndoqv, Zaangc Diex, weic zuqc ninh mbuo nyei nzungh njiec duqv ndo. Mv gunv gorngv maaih nziaaux buonc mingh, wuom-laangc buonc mingh, ndiangx se mv mbaang weic zuqc ninh mbuo nzungh njiec duqv ndo yiem Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu Giduc, jaaix jiex nyei zingh nyeic, yiem tin-dorngh liouh jiex nyei fuqv, bun taux yie nyei maengc, yie za'gengh mbuoqc horngh, duqv Tin-Hungh nyei fuqv caux Ziouv nyei en. En se Tin-Hungh bun, dongh mbuo maiv zipv duqv nyei. Ziouv korv-lienh maiv bun mbuo horpc zuqc duqv nyei. Ziouv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Ziouv duqv maaih baengh orn. Ziouv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Longc nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-seix daaih nyei. Laengz zingh Tin-Hungh weic Yesu ceix nyei fuqv, duqv Singx Lingh liouh fuqv bun taux zuiz-mienh. Ziouv Yesu Giduc, yiem tin-dorngh nyei fuqv, mbuo zuiz-mienh duqv zipv fuqv deix. Duqv liuz Ziouv nyei fuqv, yaac zuqc liouh bun mienh, dangh wuom ginv caux wuom guenx liouh fuqv jiex. Sorc maaih mienh camv yaac maiv gaengh zipv Ziouv nyei fuqv. Longc jiex nyei fuqv se Ziouv Yesu Giduc. Tov korv-lienh domh zuiz-mienh, bun goiv hnyouv zuonx sienx Ziouv, bun siang-yungz jiex dungx siang-ziangh maengc yiem Ziouv. Ziouv korv-lienh lungh ndiev mienh, duqv qangx goiv hnyouv sienx Ziouv, zipv Ziouv nyei domh njoux en, zuiz-mienh hnamv maiv zaih nyei en. Weic Ziouv Zaangc Diex paaiv Yesu jiex daaih njoux, yiem tin-dorngh liouh jiex daaih nyei domh fuqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.